So, an aton dinhi mga igsuon na taga Barangay San Andres, amo po ini an update. Glado Paradise Channel. Kay maupay nga aga, no, mga igsuon. So, yana aadi kita hit Camposanto hit San Andres, Villareal, Samar. So, an aton dinhi mga igsuon na taga Barangay San Andres, amo po ini an update han kamutangan hit aton Camposanto or sementeryo didi hit aton lugar ha Purok 7. So, kung makikita po niyo, mga igsuon, medyo masiot pa po hiya kay diri pa man November, ano, diri pa piyesta it mga patay. Pero an nakaupay po hini hiya kay pwede na mamotor ngadi kay ginkalsada na po didi hiya. So, amo ito, mga igsuon. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to our Facebook page, YouTube channel, and of course, our TikTok account at mga Igsuon Vlog. Salamat sa Diyos. Bye-bye!